Shalom, Horas Madihita, Saluhutna, Ruas ni HKBP, Saresot Soposuru, Tapuka ma ibadah di Manogot Niarion, Marede Mahita Sian buku Ede nomor 25 ayat 1 ayat 2. Hatani dibata dihita di Manogot Niarion, di mana tersurat di Jakobus sada ayat 6a. Alai di bagasan haporsiaon maibana mangido, unang marganggu ni roha. Unang marganggu ni roha. Jod-jodo ngulut taon diadopon tu akka sipiliton. Di nama muka hehe hita, tapilit doahan aparjolo si ulahonota. Akka parsikola atta mamilit tu dia do ibana sikola. Akka namar sahit pe mamilit tu dia ibana laho marubat. Akka nanaing marhasohotat pe mamilit tu di tu ise ibana marhasohotat. Akka na manjalo upa niloja mananggaji pe mamilit tu aha jala tu dia ma palak duhonon na hebeng nai. Akan nanaing gabe ruas ni huria pe mamilit tu gareja dia do ibana marhasurahon. Ganut tiki nang inganat tabe ya dopan do hita tu akka sipilitotta. Asa ikon manat do hita manutuhon sipilitottai. So tung sala jala luangan hita. Songonido ng gombaran ngolo ni na haporsioni. Sipata adong pangidoat ta tutuhani. Alay ala sodialu si dope. Tagati muse pangidot tay. Dang dope sauti ala didokdongan. Buasa di pangidoho. Ujung na tagati muse pangidoat ta tu dibata. Dang hot muba-uba hita. Diajari turpuk sadarion dohita asa mangido di bagasan haporsiaon. Lapatanna ikon nasitong do natapangido tu dibata. Di bagasan haporsiaon nasitong. Dohot sakap pangidoan nasitong. Dang nalaho paswaswahon di bagasan hahisapon pangiduat tay. Alai asalomoni rohani dibata do na saut di ngulunta. Dukon tapangido di bagasan haporsiaon nasitong. Ikon marpos ni roha duhita. Unang ganggu rohata molo mangido tu dibata. Gariada didop di Markus 10 sada ayat 24. Dibaheni hudok matuhamu.
Saluhutna manang dia pe dipangido hamu ditangyang muna. Say nasahat do itu hamu. Asal porsea hamu ikon jaloon muna. Ganggu ni roha imatada ni nasositong haporsiaon na. Dang pos ni rohana di Tuhani. Ido ubahen di dok si Jakobus. Dang jaloon ni i agia aha. Jalagoa gaordo dalan ni halak namar dua roha. Ikon hot do haporsiaota. Jala ikon pos do rohata tu debata. Di bagasan haporsiaon dot pos ni roha tu Tuhanima tapilit si pilitotta. Marhite panuturion na di bagasan hatanaima tapilit akan narikot dihita. Di bagasan haporsiaon tu iba nama tapangido nasa si pangidoata tu debata. Pos rohata akan nadumenggan jalan nadukrumikot do di pasahat debata tu akan naporsea akan na niasian nai. Amin. Pertangiang mahita. Mulai tema alai Tuhan di pasahat rohan nami tuho. Di nama muka di manugot nyarion. Di hatam nong di jalo hami alai Tuhan. Nang songoni ajari hami asa marbisuk hami. Lao mangido tuho jala mamilit dalan nadumenggan. Di bagasan ngulu nami siapari. Sayhodo na toktong patuduhon dalani alai Tuhan. Asa dengan parulaon nami. Di akka ulaon nami. Tarlumobi ma di bagasan sadarion. Moliate ma alai Tuhan. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangya kami tuho. Amin. Marede mahita sien buku ede nomor 470 sada ayat sada tambah tolu.
mandok mahita di tangiang hato patay. Alea manamina di benua gijang. Say pinorbadia maguarmu. Say ro maharajaonmu. Say saut malomoni roham di benua tongonsongon na di benua gijang. Lehon madihami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami tu gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodon na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon sa leleng ni leleng na. Amen.